Nyob zoo peb cov kwv tij neej tsa nkauj muam Hmoob sawv daws nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no. Kuv yog Thov Mim Xyooj ntawm Hmoob Ntuj Khwb Channel. Zoo siab tau rov qab tuaj ntsib peb cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Es qhov xov xwm uas kuv muab tso tawm li cov duab ntawm no na, nag hmo kuv twb muab tham lawm tab sis thaum muab tso tawm ces ho tsis hnov suab, ces kuv thiaj li muab tshem tawm ces rov qab kaw qhov tshiab dua. Cov no yog peb cov me nyuam Hmoob tsis taw ncauj, tsis mloog lus, tsis mloog niam mloog txiv qhuab, tsis mloog kwv tij tej coj neeg coj ua hais, tsis fwm nom tswv txoj kev cai lij choj. Xav hais tias tuaj nyob teb chaws vam meej ywj pheej ces yuav ua ywj siab ywj ntsws, ua laib ua cuv, tu sab tu nyiag, sib yaum mus tua neeg, mus ntau yam teeb meem, raug nom tswv muab txhom, muab kaw mus nyob txiv nyob thaum. Xav tias lub txim tag lawm, tab sis los muaj poj muaj sev los ua neeg zoo lawm, 20 tawm xyoo tom qab, nom tswv rov qab muab lub txim rub coj mus hais dua, thiab yuav muab xa tawm tsis yuav, rov qab mus rau nws teb nws chaw. Cov me nyuam no yog cov me nyuam yug Nplog teb tab sis tsis yog loj hlob Nplog teb, mam tuaj loj hlob teb chaws Thaib thiab tuaj loj hlob Amelikas xwb. Qhov no yog ib qho teeb meem. Es kuv coj nej peb mus tham txog cov me nyuam no hais tias leej twg yog leej twg. Tab sis ua ntej tshaj plaws ntawd kuv thov txais tos peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ua tsaug kuv cov phooj ywg, nej coob leej ntau tus tuaj koom kuv sib tham pauv tsij ua ntu zus. Ua tsaug nej cov comment uas nej sau tuaj qhia, tuaj pauv tsij nrog kuv, kuv ua nej tsaug. Ua tsaug rau nej cov tuaj pab subscribe tshooj channel tib yam nkaus, ua nej tsaug. Thiab txais tos peb cov phooj ywg uas nej nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab rau tshooj channel Hmoob Ntuj Khwb ntawm no. Yog nej tuaj mloog nej ho tsis nyiam los tsis ua cas, yog nej ho nyiam ho pab subscribe rau tshooj channel no thiab. Es ces kuv coj peb mus mloog hais tias cov neeg phem raug txim raug thuv es yog cov nyuam Hmoob ntawd yog leej twg. Tus thib ib yog Xais Vaj, hnub nyoog yog 39 xyoo. Nws lub txim thaum raug txim ntawd yog ua ib tug me nyuam laib me nyuam cuv thiab sib koom tes mus tua tib neeg. Ces tus thib ob yog Lwm Koo, 43 xyoo. Nws lub txim puav leej yog me nyuam laib me nyuam cuv thiab sib yaum mus tua neeg. Tus thib peb yog Vam Koob Lauj, 33 xyoo. Nws lub txim yog uas tu sab tu nyiag, nyiag tsheb nyiag lub fais, tseem muaj riam muaj phom, tseem ua yeeb ua tshuaj thiab. Tus thib plaub yog Xwm Yaj lossis Xwm Yaj, 47 xyoo. Nws lub txim yog ua tu sab tu nyiag. Tus thib tsib yog Fwm Yaj lossis Fwj Yaj, 45 xyoo. Nws lub txim yog mus pub neeg hauv vaj hauv tsev, ua tu sab tu nyiag, txeeb luag tug los ua yus tug, txeeb luag li los ua yus li. Thiab tus thib rau yog Paj Nyiag Ham, 54 xyoo. Nws lub txim yog bank fraud uas yog nrag nyiaj nrag txiaj hauv bank. Cov no yog cov me nyuam Hmoob txhaj maim thaum 90 ntawd ua neeg phem, tsis mloog niam mloog txiv qhuab, tsis mloog kwv mloog tij hais, tsis fwm kev coj noj coj ua ntawm tus coj, tsis nab thwm lub teb chaws txoj kev cai lij choj, ua dhau tus kev cai lij choj, thiaj raug txim raug thuv. Hnub Monday vas thib 11 lub 8 hli ntuj tag no xwb, cov no raug xa rov qab mus Nplog teb tag lawm. Raug xa mus Nplog teb tas lawm na. Ces lawv tseg lawv niam lawv txiv, tseg lawv tub lawv kiv, tej tus kuv ntseeg tias muaj tub nyab ntxhais vauv lawm. Lawv tseg rau teb chaws Amelikas ces lawv mus lawm puag Nplog teb lawm. Kuv ntseeg tias tam sim lawv nyob rau Viaj Cas teb chaws Los Tsuas lawm na. Mas Kuv xa faj rau ob peb tug rau tus no tej cov twb ho raug xa ua ntej mus rau Nplog teb lawm na. Peb tuaj nyob teb chaws Amelikas, luag yog lub teb chaws vam meej tshaj plaws. Tej niam tej txiv muaj kev cia siab hais tias coj tau cov me tub me nyuam tuaj noj tuaj nyob kawm ntaub kawm ntawv nyob rau teb chaws Amelikas, lub teb chaws vam meej tshaj plaws qab ntuj khwb no. Lawv cia siab heev, niam thiab txiv na, tab sis cov me nyuam tsis mloog lus. Cov me nyuam ua laib ua cuav, ua tub sab tub nyiag, tsis mloog niam txiv qhuab qhia. Yog li no lawm, hnub no lawv thiaj raug xa mus. Ces nej mus txog Nplog teb na, nej yuav tau hloov siab hloov ntsws. Lub teb chaws Nplog tsis coj txoj kev cai ywj pheej kaj siab li teb chaws Amelikas na. Amelikas mas lawv txhom tau nej ces heev kawg lawv muab nej coj mus kaw tag, lawv tseem muab zaub muab mov rau nej noj thiab. Ces nej tawm nej lub txim los tab sis lawv kaw nej lub neej tag tiam neej lawm. Hnub no thiaj li rov qab los ev nej lub txhoj pw nej lub txim, nej thiaj li raug xa rov qab mus Nplog teb, mus pib ua lub neej tshiab. Tib yam li thaum nej niam nej txiv coj nej tuaj txog Amelikas, nej niam nej txiv tsis paub ntaub paub ntawv, tsis paub lus, tsis paub luag txoj kev cai, nej niam nej txiv nyuaj siab npaum li cas. Ces hnub no nej mus txog Nplog teb ces nej yuav taug kiag nej niam nej txiv tus qub lw, tus qub roj qub hneev thaum nej niam thiab nej txiv tuaj txog Amelikas ntag. Es mus Nplog teb, teb chaws Nplog luag txoj kev cai tswj kav txawv deb heev nyob Amelikas teb chaws. Luag txoj kev cai ces ib, nrig, ncawm taw, kab teeb phom thiab hlais caj dab xwb. Peb yam li no xwb. Lub txim thab mab das ces luag ntaus, lub txim hnyav zog ces luag ncaws, lub txim hnyav zog heev lawm ces luag xuas keeb teeb phom, lub txim ua li nej ua hnyav tshaj ntawd ces hlais caj dab pov tseg, mus lawm tsis los xwb. Pais npaum mas. Qhov no xwb na, peb cov kwv tij, peb cov phooj ywg, cov me nyuam tub Hmoob thaum xab mais 90 ntawd na, es tam sim nej raug mus Nplog teb ces lub txim no ces zoo li no ntag. Ces nej tsis ua neeg zoo na, es nej tsis mus hloov siab hloov ntsws na, es nej tsis mus xyaum ua ib tug pej xeem zoo nyob rau Nplog teb na, ces nej ces yuav raug cov txim cov thu uas kuv tau tham no na. Tsis dag lauj, kev cai tswj fwm nyob teb chaws txom nyem ces luag tswj kav zoo li no na cov phooj ywg, cov me nyuam, nej yog cov raug xa mus Nplog teb na, ok, vim nej lub txim loj lawm. Nplog saib nej nruj, vim nej twb ua txhaum txhua yam tias Amelikas lawm na. Amelikas twb tias nej yog neeg phem lawm na. Ces thaum yog nej yog neeg phem ces mus Nplog, txog Nplog ces Nplog yuav tsum saib nej nruj tshaj. Txog thaum nej mus ua neeg zoo tiag tiag li plaub tsib xyoo lawm mas kaum tawm xyoo mas lawv mam tsis tshua saib nej nruj lawm. Tib yam thaum nej mus nyob hauv txim hauv nkuaj mas, yog nej mus nyob hauv nej thab plaub thab ntug ces lawv haj yam rau txim hnyav rau nej thiab rub lub txim kom ntev tshaj nej thiab. Tab sis yog nej mus nyob hauv nkuaj nej nyob zoo zoo pw zoo zoo, mloog txoj kev cai lij choj hauv ntsis ces nej lub txim ib nyuag xoob zog thiab nej ho tau tawm sai zog. Qhov no nej yeej paub zoo na, peb cov me nyuam Hmoob uas raug xa mus Nplog teb na, ceev faj tiag tiag li na, ok. Dhau li ntawd lawm cov niam cov txiv uas yog lossis cov poj niam tub se pom lossis yog cov txiv pom cov txheeb cov ze ntawm cov tib neeg raug xa mus Nplog teb, tsis yog rau tus no xwb tab sis yav tag na thiab yav tom ntej tseem muaj qee ntau ntau na, 4000 tawm tus neeg nkaus na, ok. Qhov muaj npe xwb, muaj npe xa mus Nplog teb 4000 tawm tus neeg, tsis tau txhais tias Hmoob tag los tab sis pub thawj los tsuas tuaj Nplog teb 4000 tawm yuav los txog 5000 leej na, ok. Kuv hais li no kuv twb hais puag thaum lub ob hlis ntuj lawm, vim muaj ib tug neeg tseem ceeb qhab professional, muaj ib tug kwv tij nyob Nplog teb ua hauj lwm tuaj nyob rau Washington DC, nws tau cov list no tag nrho na. Ces kom peb pom li no, nej cov txheeb ze ntawm cov neeg raug txim raug thuv xa mus Nplog teb no los nej txhob txhawj txhawj thiab. Thaum lawv mus nyob txim nyob thuv nyuaj tshaj lawv twb tsis txhawj, lawv twb peem tsheej qab mus nyob hauv txim nyob hauv nkuaj, lawv twb tawm los lawv twb rov qab los ua neeg zoo. Lawv mus txog Nplog teb los nyaj lawv yuav learn lawv qhov lesson lawm. Ces lawv mus txog Nplog teb los nyaj lawv yuav mus ib tug pej xeem zoo nyob rau Nplog teb. Nyaj lawv yuav mus yoog nom tswv txoj kev cai dij choj thiab tswj kav. Nyaj lawv yuav tsis thab plaub thab ntug lawm. Tej zaum lawv tseem yuav yog ib tug cawm seej rau nej thiab, vim lawv mus nyob Nplog teb ces nej yuav xav nyiaj xav txiaj mus pab mus txhawb lawv. Ua neej mas txawm phem npaum li cas los yog yus me tub me nyuam pom, yus niam yus txiv pom, yus kwv yus tij lawm ces yeej xav nyiaj xav txiaj mus pab lawm. Qhov no tsis hais leej twg na. Kuv muaj ib tug zoo li no los kuv yeej xav tib yam na, mas qhov no Meskas tias common sense. Es tej zaum lawv cov no yog ib co thaum ub 90 tawm mas lawv neeg phem lawm mas. Tab sis tam sim no kuv ntseeg tias lawv ua neeg zoo tag lawm na, tab sis lawv tsuas khiav tsis nrim lawv lub txim thaum uas lawv ua yav tag los lawm xwb na. Ces lawv mus txog Nplog teb los tej zaum lawv yog ib tug yuam sij pab tau lawv tus kheej thiab pab tau cov kwv tij nyob Nplog teb thiab tseem ho yog pab tau nej cov nyob Amelikas mus mus los los thiab tom ntej tej zaum nej lub neej yuav vam meej tshaj peb cov Hmoob yav tom ntej na. Kuv ntseeg li ntawd na, ok. Dhau mus li ntawd lawm, peb cov kwv tij tsa nyob teb chaws Nplog, peb Hmoob tsawg tsawg, kom nco qab ntsoov. Niaj hnub tam sim no peb niaj hnub sib hais tias ub, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, vim peb tsis muaj teb muaj chaw. Peb tuaj nyob luag teb luag chaw ces nyob lub teb chaws twg ces peb hais tias peb yog cov Hmoob nyob rau teb chaws ntawd xwb. Qhov tseeb tiag peb tsis muaj teb chaws ces peb mus poob ua tus puav nrais taw mus npuab luag xwb. Ces peb ua zoo ces luag cev tes hlwb plhws peb me ntsis me ntsis. Yam tus me nyuam ntsuag mus nrog tej txiv hlob txiv ntxawm nyob, mus ua neeg nquag ua neeg tsim txiaj ces niam hlob txiv ntxawm pub zaub pub mov rau noj. Heev kawg los tsuas ces tias ntsuag plab hlob xwb, tsis muaj cais vaj cais tsev, tsis muaj ncaws tawm. Tab sis tus me nyuam ntsuag mus ua tub sab tub nyiag tsis mloog lus ua neeg laib neeg cuag ces niam hlob txiv ntxawm muab ncaws tawm, leej twg yuav ces coj mus tu xwb. Zoo tib yam li ntawd peb Hmoob na. Ces peb mus nyob teb chaws twg ces peb mloog lus ces lawv nab thwm peb, hlub peb, txhawb peb. Yog peb mus nyob lub teb chaws twg lawv peb tsis mloog lus ces peb kawj npa ham xab npa ham qhov txhia chaw ces luag ntxub peb. Ces thaum luag ntxub peb ces luag tsis yuav yus, ces luag muab yus tshem tawm. Ib yam li peb nyob teb chaws Amelikas no, peb cov neighbor no, yog koj mus nyob cov neighbor zoo es koj mus cog phooj ywg rau lawv lub, tus phab pem phab nram phab tod ces lawv ua zoo rau koj. Ho koj mus es koj tsis cog phooj ywg es koj mus ua tub nyob dub txig es koj mus tseem muaj plhus ntxiag thiab ces lawv xab npa ham rau koj ces koj nyob tsis tau lub vaj lub tsev, kawg tawm xwb. Qhov peb to taub li no peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws es tshwj xeeb peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Nplog, peb muaj ib co Hmoob Amelikas raug txim raug thuv, tsuas yog raug thaum yav lawv hluas hluas lawv tsis paub dab tsi xwb. Vim lawv tuaj nyob teb chaws Amelikas ces Amelikas txoj kev cai no ces ua phem ntau yam ntau tsav, cov ua zoo li ua zoo kawg nkaus, tab sis cov ua phem ces phem kawg nkaus, ces cov raug txim raug thuv ua neeg phem no ces ua thaum lawv tseem me nyuam yaus xwb. Es lawv mus xyaum Amelikas txoj kev cai ces lawv cia xyaum Amelikas ces lawv ua Amelikas tus cwj pwm ces lawv thiaj raug txim raug thuv. Es hnub no lawv raug xa rov qab los rau lub teb lub chaw uas yog lawv lub yug lawv lub tsho tsuj tsho npuag. Es nej cov Hmoob Nplog los nej yog kwv tij neej tsa, peb yog Hmoob neej Hmoob tsav. Es tus twg ho los txog nyob rau Nplog teb lawm no los ho pab mus lab, ua sponsor mus lab lawv los nyob hauv nej vaj nej tsev, nyob hauv nej zej nej zog, qhia kev ua noj ua haus rau lawv. Ib ntus tom ntej tej zaum lawv yuav coj lawv cov skill, lawv cov peev xwm, lawv cov kev txawj ntse uas lawv tuaj nyob Amelikas teb chaws, lawv tuaj kawm tau Amelikas txoj kev cai zoo es coj mus qhia nej. Tej zaum tus twg yog tus muab sponsor txais tos peb cov me nyuam raug xa qab los no ces tej zaum tus Hmoob Nplog ntawd tej zaum yuav tau lub neej vam meej thiab. Ib, vim nej yuav kawm tau ntau yam ntau tsav txog ntawm lub tswv yim tuaj nyob Amelikas mus qhia kev ua noj haus, kev ua lag luam nyob Nplog teb. Qhov thib ob ntawd tej zaum yog nej hlub lawv tus neeg, yog nej cov Hmoob Nplog hlub lawv ib tug Hmoob Amelikas raug xa los rau tim Nplog na, ces cov niam cov txiv nyob Amelikas lawv hlub lawv cov me nyuam raug xa mus na, lossis lawv tej tub tej ki hlub lawv niam lawv txiv raug xa mus na, ces lawv tseem xa nyiaj xa txiaj los mus pab rau nej thiab, nej tseem yuav yog lawv tus niam tus txiv thib ob thiab. Qhov no tej zaum nej raug lawv ib qees thiab na, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Nplog na, es sib hlub sib pab. Nco qab ntsoov peb Hmoob tsawg tsawg, nyob qhov twg peb sib txhawb sib pab na. Dhau txaus no ces thaum txaus kuv txaus hais tias peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tshwj xeeb peb cov Amelikas teb chaws, cov me nyuam ua laib ua cus ntawd thaum 90 ntawd heev tiag tiag, phem tiag tiag, ua tub sab tub nyiag keej tiag tiag, sib ntaus keej tiag tiag, ua li npaum lub ngas los yeej ntshai rwg cov me nyuam no xwb, tuaj sib tua tuaj sib ntaus tim tej tshav npas tshav pob los tej koom txoos, ib co tuaj sib ntaus sib tua hauv tsev pam tuag tib yam nkaus. Qhov no lub sij hawm thaum 90 tawm ntawd niaj hnub tas sawv yeej tseem muaj tab sis tsawg lawm. Qhov no yog ua li kuv twb hais lawm, muaj ob yam peb yam xwb. Ib no ces yog cov uas niam thiab txiv sawv daws yeej txom nyem, ces pab tsis tau lawv noj lawv haus, hlub tsis tau lawv, muab nyiaj muab txiaj tsis tau lawv. Meskas tias social economic struggle, ces lawv thiaj mus ua tub sab tub nyiag, mus tsoo vaj tsoo tsev, mus tua neeg li ub li no. Vim li cas? Nej twb pom cov txim kuv hais no ne, tsoo vaj tsoo tsev ua tub sab tub nyiag xwb, nyiag lub fais xwb, mus sib ntaus sib tua tom tej xwb. Cov txim no xwb tiag, cov txim ntshaw noj ntshaw haus na. Vim peb ua niam ua txiv lub caij peb yog cov tuaj tim ub tuaj, peb tsis muaj kev kawm ntuj kawm ntawv, peb ua tsis tau laj tau kam, peb nyuam qhuav tuaj nyob teb chaws no tshiab tshiab xwb, peb cov me nyuam thiaj mus ua tau tej li no, peb yeej pab tsis tau lawv tiag tiag. Qhov no qhov ib sum na, kuv ua hauj lwm rau sab no yav tag kuv yeej tos tau, ok. Yog li no lawm peb cov me nyuam tam sim no, cov raug xa mus ces twb yog cov thaum uas tub hluas ntxhais hluas thaum 90 na, es cov ntawd twb yog cov niam cov txiv laus tam sim no. Ces cov me nyuam, me tub me nyuam tam sim no loj hlob ces heev laus kiag peb phaum no uas cov me nyuam xwb. Ib co ces yog cov peb tej kwv yau peb cov me tub me nyuam xwb. Es niaj hnub tam sim zoo li kuv los muaj hauj lwm, koj los muaj hauj lwm, peb coob leej ntau tus 90% peb ua hauj lwm tag. Peb tsis muaj nyiaj nplua nuj los peb muaj nyiaj txaus siv txhawb rau peb cov me tub me nyuam. Pab yuav lub fais rau lawv tej muaj txhua txhua, zoo li kuv tus me nyuam ntxhais 9 xyoo thiab, nws twb muaj ib lub cell phone no lawm na. Thaum peb xab maim cuaj ntawd peb cov hluas nraug peb lam muaj cell phone na, lub fais peb tsis muaj ne, caij npaij thiaj mus ko taw xwb. Tab sis cov me nyuam na, 16 17 xyoo xwb peb twb yuav lub fais tshiab, cov yuav cov brand new rau xwb. Qhov no txhais li cas? Txhais tias tam sim no peb twb muaj laj muaj kam, peb twb muaj hauj lwm pab rau peb cov me tub me nyuam lawm. Ces cov me tub me nyuam hom ntau mob siab kawm ntaub kawm ntawv lawm, ces yuav tau cob qhia peb cov me tub me nyuam tam sim no cov yug teb chaws Amelikas cov niam cov txiv hluas tshaj peb phaum no cov me tub me nyuam, kom txhob mus taug cov neeg raug txim raug thuv no tus hneev taw, ua laib ua cus, ua tub sab tub nyiag, drop out school, es mus nyiag ub nyiag no mus sib ntaus sib tua. Yog peb ua no tiag ces nyob teb chaws no lawv tsis xa tsis tau lawm vim lawv yug teb chaws Amelikas, tab sis lawv yuav xa mus rau lwm lub teb chaws na, li sab Africa pom, li sab South America pom, ces xa mus ces mus lawm tsis los, mus lawm ces tsis los li na. Txhob cia siab tias peb cov me nyuam loj hlob yug teb chaws Amelikas no txawm ua phem npaum cas luag xa tsis tau na, luag xa tsis tau los luag muaj lwm lub teb chaws txais na. Amelikas nchuav nyiaj txog lab dollar mus rau lwm lub teb chaws thiab ces Amelikas xub xa cov neeg phem mus pov tseg, tua pov tseg na, tua pov tseg na. Qhov peb pom li no kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tej yam kuv ho tham tau tshaj zog los I'm sorry, thov txim. Tej yam kuv tham tau tsis txaus los vim kuv ho paub tsis txhij tsis txhua thiab. Tab sis txawm li cas puas chawj, es hnub no kuv rov qab muab qhov xov xwm no coj mus tham rau peb tau sib pauv tsib ua ke, tau kawm ua ke, tau paub ua ke. Es nco qab ntsoov na, tsis yog tas cov no na, tshuav ntau heev li na. Ib co tam sim kuv paub na, ces aij hu tas zog tsis kam mus zov aij kiag nkaus tas li xwb. Kuv paub ib co coob kawg los, ces nej yeej paub ib co coob kawg li thiab na. Cov li kuv twb hais tag los hais thiab, Raws li cov neeg qhia rau kuv uas cov neeg tseem ceeb qhia rau kuv mas cov list uas nyob ntawm Nplog txhais tes hais tias Amelikas yuav xa mus rau Nplog na, 4,000 tawm tus yuav luag 5,000. Cov muaj npe xwb, cov no tsis tau txhais tias Hmoob tag nrho na, yog pub thawj los tsuas tuaj teb chaws Nplog tuaj na, ces hom ntau ces peb cov Hmoob. Li rau tus no ne yog peb cov Hmoob tag ne. Qhov no thiab tsis tas tias cov xa xa no nyuam qhuav muaj ib ob tug Nplog xwb, hom tau peb cov Hmoob thiab xwb ne. Qhov no yog qhov peb yuav tau mam soj qab mus seb zoo li cas. Ib tsoom Hmoob sawv daws es nyob zoo nej sawv daws, kuv mam ntsib nej nyob lwm lub sij hawm. Bye bye.